Hello, Dr Morgan. Helo Sunny, Dr. croeso, Morgan, croeso i'r Llyfrgell Genedlaethol. Diolch yn fawr am ffordd efo fi heddiw. Hoffwn ni gyffrwyno Dr Rodri trwy'n Morgan i chi. Mae Dr Morgan yn brif weithredu Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Da ni tu allan i Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Ydy pawb yn gweithio yma yn siarad Cymraeg? Na, mae tua 90% o staff y Llyfrgell yn siarad Cymraeg. A mae mwyafrif llethol o staff sydd yn gweithio yma yn defnyddio Cymraeg bob dydd yn ei gwaith. A mae'r Llyfrgell bron yn unigryw fel corff cenedlaethol sydd yn gweithredu yn bennaf trwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi'n falch iawn o'r ffaith yna. Da ia, Dr Morgan. Mae gen i cwestiwn i chi am toriad diwedda i gysylltiadau Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Fydd toriadau o fath yn effeithio ar iaith Cymraeg ac gymunedau Cymraeg yn Cymru a pham? Wel, mae'n anodd yn ariannol, dwi'n credu, yn gyffredinol, felly mae economi Prydain ddim yn gwneud yn dda iawn efallai, ac felly mae toriadau'n digwydd i rai sectorau o ran gwasanaethau cyhoeddus. Ac yng Nghymru, mae toriad wedi bod i gyllidebau y sector diwylliant, a mae hynny'n effeithio arno ni. Ydy e'n mynd i effeithio ar y Gymraeg a chymunedau Cymru? Wel, i ni wedi gweithio'n galed iawn i addasu ar ôl y toriadau, fel bod ni dal yn gallu gwneud ein gwaith ni dros bobl Cymru, dros yr iaith a dros y diwylliant. Mae hynny'n golygu bod y casgliadau sydd yn y Llyfrgell Genedlaethol yn ddiogel, ac felly mae'r gwasanaeth yna o edrych ar ôl, gofalu am y llawysgrifau hanesyddol, y casgliad enfawr o wybodaeth ac archifau sydd gyda ni yma. Maen nhw'n ddiogel. Felly mae pobl yn dal yn gallu dod yma i Aberystwyth i fwynhau y casgliadau. I ni dal yn gallu rhoi mynediad i bobl drwy'r we i'r casgliadau digidol hefyd. Felly ar hyn o bryd, i ni yn gallu parhau i gynnig gwasanaeth. Dr Morgan, beth mae Llyfrgell Genedlaethol Cymru wedi wneud enw'n hyrwyddo'r Gymraeg yn Cymru, Dr Morgan? Wel, dwi'n credu bod nifer o bethau i ni wneud sydd yn hyrwyddo'r iaith Gymraeg yma yn y Llyfrgell Genedlaethol. Yn y lle cyntaf, rydyn ni yn weithle, rydyn ni'n sefydliad sydd yn gweithredu trwy gyfrwng y Gymraeg bron yn bod yn gyfan gwbl. Ac mae hynny yn bwysig iawn i gael sefydliad cenedlaethol sydd yn defnyddio'r Gymraeg bob dydd. Ond ein prif gynhadaeth ni yw casglu gwybodaeth am ddiwylliant Cymru, ac mae hynny'n cynnwys yr iaith Gymraeg, wrth gwrs, fel rhan bwysig iawn. Felly yma yn y Llyfrgell, mae rhai o'r llawysgrifau mwyaf hen, mwyaf hanesyddol am yr iaith Gymraeg yn yr iaith Gymraeg. Felly y llyfrau megis, y llyfr Du Caerfyrddin, llyfr Taliesin, llyfr Gwyn Rhydderch, dyma ydy calon llenyddiaeth y Gymraeg, lle dyn ni'n cael y cerddi hynaf am y brenin Arthur, enghraifft, lle ni'n cael y straeon hynaf am y Mabinogi. Felly mae'r gwaith yna o ofalu am y llawysgrifau gwerthfawr a'r holl lyfrau ac archifau Cymraeg sydd yn adrodd holl hanes yr iaith Gymraeg. Mae'n gyfrifoldeb arno ni yn y Llyfrgell ac i ni'n cymryd hynny o ddifri. I ma enghraifft da. Mae hwn yn llyfr arbennig iawn iawn. Llyfr Gwyn Rhydderch
Ac yn Llyfr Gwyn Rhydderch, y llawysgrif yma, yw y copi cynhara o holl chwedlau y Mabinogi. Mae yn drysor. Dr Morgan. Mae gen i cwestiwn i chi, dwi'n meddwl, yn diddorol o ran iaith y Gymraeg. Diben, Llyfrgell Genedlaethol Cymru ydy wneud diwylliant a threadadaeth Cymru yn hygyrch i bawb. O safbwynt Llyfrgell Genedlaethol Cymru ydy iaith y Gymraeg y rhan bwysicaf diwylliant a threadadaeth Cymru. Dr Morgan. Wel, dwi'n credu bydde llawer o bobl yn cytuno gyda hynny. Llawer o bobl sydd yn gweithio yma yn y llyfrgell hefyd efallai, a'r bobl sydd yn dod yma ac yn defnyddio'r llyfrgell fel lle ymchwil, ond lle i edrych ar hanes teulu, edrych ar wahanol straeon sydd yn unigryw i Gymru. Yn amlwg, mae'r iaith Gymraeg yn rhan anatod a hanfodol o hunaniaeth Cymru. Mae'n rhan unigryw o ddiwylliant Cymru. Ond mae gyda ni waith yma yn y llyfrgell sydd hefyd yn edrych ar waith yn Saesneg ac ieithoedd eraill sydd yn rhan o ddiwylliant Cymru. Felly mae'n bwysig y bod ni'n adlewyrchu amlieithrwydd yng Nghymru yn ogystal â pwysigrwydd yr iaith Gymraeg, a hefyd mae'n cenhadaeth ni fel sefydliad yw casglu gwybodaeth, chwilio am bopeth, am Gymru, a mae hwnna'n gallu bod mewn ieithoedd eraill heblaw am y Gymraeg. Felly mae'r ateb yn un mwy cymhleth efallai, ond dwi'n cytuno. Mae'n rhan holl bwysig o'n gwaith ni yma yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Diolch yn fawr iawn, Dr Morgan.